kelas 10 Farmasi SMK Muhammadiyah 5 Babat. Di sini saya akan membagikan resep cara membuat teh herbal untuk meredakan flu dan batuk. Bahan pertama yaitu teh, kemudian gula merah, lalu jeruk nipis, kunyit, dan jahe. Kupas kunyit dan jahe. Setelah dikupas, kemudian potong kecil-kecil seperti ini. Rebus air, kunyit, gula merah, dan jahe. Masukkan serbuk teh secukupnya, kemudian beri perasan jeruk nipis. Setelah mendidih, kemudian saring dan tuangkan ke dalam gelas. Teh herbal untuk meredakan flu dan batuk siap disajikan. Что болеют часто те, кто живет в грязи.